Ya, tabi bala menyedi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Nama berita bala kitai semua ngarap ke semampai bulih pengelantang pia mega mujur belama dalam semua pengawa ti dikereja kitai besehari-sehari. Selamat merarau mega bala wai nyadi au nya alai ke sekali tu aku deka nyerita ke kitai cherita jenaka ba renggat ketujuh iya nya betajuk Indu Kemusu. Nama alai tajuk munyi nya da belawai nyadi nya bisi meh iya au. Nya alai ngagai bala kitai ke baru datai, baru sangkai pia mega ke baru ninga ka cherita jenaka ba channel YouTube enda temai tu anang ninga belawai nyadi subscribe au tauka langgan da ngambi ke kita enda tinggal pia mega nemu lebuh maya aku ka bisi nusi ke kitai cherita jenaka. Ba channel YouTube enda tumai tu, agi jauh pejalai cherita jenaka kitai tu belawai nyadi. 63 iti ida diatu baru manggai ba renggat ke tujuh. Nya alai ba ditu mega aku deka madah sebedau aku anusi ke kitai nama orang pengawa enggau menua ika bisi disebut dilansa aku ba cherita jenaka kitai tu endang nadai sangkut paut enggau sapa-sapa pia mega nadai nuju sapa-sapa. Ngambika aku nyamai nyeritaka kitai. Nya alai ngembi nembiak awak berengkah meh kitai ningaka cherita jenaka renggat ketujuh iya nya betajuk Indu Kemusu. Enda sigi pengawa kitai bansa ari kelia endang selalu beduruk lebuh ke ngereja pengawa di tanah kelebih agi meh nya kelia ngemeranka pengawa bumai. Tak berengkah meh ari kitai ke nebang datai kitai ke nyu ngetau, kitai suah amat beduruk lempung amat pengawa ne pia bala wai nyadi. Nya alai manah amat pengawa beduruk nya betulung pangan diri ngambi ke sama lempung. Nya alai bisi dah sekali dia dah pai wat enggau orang beduruk iya bala wai nyadi meh nya orang baru belabuh. Nebas bala wai nyadi nya, nebas umai padi bukit deh. Mayuh tubuh sida sehari nya kenu bisi eh ngelima belas iku mayuh amat ne pia. Nyau rachuh deh sekayu lebuh sekayu jalai nya lebuh ke sida ke bedarat tadi napat ke dini endur ke deka bumai pia ku jaku. Mayuh mutai disara ke Betundi pangan diri meh sida. Tau nyu limpan dulu bala wai nyadi au. Minta ampun. Agi ingat amat aku. Ya agi kelia da maya ke agi mit suba. Rindu amat enggau orang ngereja pengawa bumai. Laban ke mayuh tubuh da tak sekayu rumah ke beduruk nya sampai beminggu-minggu da bepusin-pusin dia baru tembu datai ba idar umai diri empu. Mayuh amat mutai dempa, mayuh amat meh utai diirup. Nyunda berasai ga lebuh ke ngereja pengawa di tanah. Angkat deh sekali, nama deh udah sida datai ba endur ke tanah ke alai bumai tadi lalu belabuh sida tadi nebas. Laban tubuh ke mayuh endang te nadai lama eh bala wan nyadi au. Tak nadai endar ga babas nya sebelah nya amat meh babas. Atu muda enteri batang endar bala wai menyadi. Iya meh udah nya ah. Enti baka jam ke diatu kira pukul sepuluh dah. Dia dah bala lalu bebai ngetu. Oi ngetu dulu kitai. Ngirup dulu ditu. Bai kitu. Ai baruh dia. Wai pia ko orang ke ngempu umai tadi. Ngangau ke bini tadi dah ngasuh ngemai ai ai kopi nya dia macam eh bala wai nyadi ai sebening bisi. Au ba iya. Enda sigi baka ne pia. Endang ai kitai deh. Ai tuak enggau munyi ku jaku kemaya hari tu. Chap langkau deh arak panduk tadi. Amat nunggal. Pia ko sekeda pelaba ke aku bala kitai ke endang sigi orang ke Kaki chap langkau da nemu ah keni asai eh. Ah dia sida pelalu ngetu ga ba tengan bukit bisi keruang dia manah endur nya dia. Udah ditebang ke kayu nya meh nyadi pelasar endur duduk dia. Ah lalu ngirup meh sida dia mayuh mutai dempa. Iya meh sida nyu berengkah baru apai wat laban sigi ngelaban amat ka bala wai nyadi nya nya alai ulih nyadi cerita jenaka deh. Endang sigi munyi ku jaku kitai ga wan go langga iya tadi deh chap langkau an tadi ra panduk an tadi tak nadai nulak mih iya. Nya alai, berupai amat gamal tudah tuai nyu bulih da, bisi ka ba bulih iya sesebening da. Ba iya minta puji benung gawa ngirup ga bekeni ke iya ga benung nebas. Au laban ka udah ba bulih orang menua umbas iya ga bala wai nyadi apai wat tu endang sigi manchal da. Puah enda minta puji meh orang menua tusah amat nah pia. Aa udah nya bisi dua tiga iku ga nitih ke iya muak ari kiba ke nebas ne tadi mansang ke bukit kin. Angkat sekali benung apai wat nebas tadi dia bisi meda sarang indu ke musu ba dan Anak kayu siti, mesai lengan anak kayu nya dia. Laban ke udah ba bulih tadi dia bisi runding minta puji ngambika orang ketawa ke iya pia ku iya. Lalu tebang gadai-gadai bala wai menyedi nya. Lalu disimpung meh tadi sarang indu ke musu tadi ba dan anak kayu tadi. Woi, peda kita tu pia ku iya ngangau ke bala ke bukai da. Lalu maliam sida ngagai Pai Wan tadi. Laban kitai sama bela nemu ga bekeni gaya umai enti lebuh maya ke nebas tauka nebang. Tak betinggang aja mah kayu ke tumbang sebelah nya, sebelah selarai umai meh nya. Pedis amat lebuh ke nyingkang lebuh ke bejalai pia. Laban ke udah bulih tadi ngirup chap langkau tadi tanda agi mabuk bala orang nyadi apai wat tu deh. Lalu di tensang iya meh lubang sarang indu gamang nya tadi ngambi kena pansut pia ku jaku. Aaa dah lalu ditaku iya bala orang nyadi nya kini enda gamal kini. Au dipegai ke baka kitai ke naku dah. Ooh nya Hui. Nya ke nyadi. Hui. Hui. Ya ya. Niti batang ya tadi bala wai nyadi. Niti batang. Au kayu sepun ai kuda tumbang. Ba umai nya dia. Keni enda ga manah ka an pia. Nya meh sida ke bukai tadi. Nyu tachuh dah. Ketawa kia kena aku. Salah indu gamang tadi. Amat minta puji ga. Apai wat ne pia. Ninga orang tadi Nyau ketawa ke iya, ngumba iya meh nya, Jemah unggal. Nya iya, pia ku sekeda eh. Sida ke sama manchal enti dah. Ukai semina iya aja ke bulih enti ba tanah mayuh dah. Sida ke laki-laki endang ke sigi utai ka ngirup dah. Au kemuas ke bumba-umba enti nya meh ngasuh Pai Wan enti nyau ngisin agi. Macam-macam dah pia. Em, ba iya. Nya alai ulih nyadi ke sita jenaka dah. Dia iya meda orang ke bisi muji iya tadi. Lalu ngaga diri jampat gian tadi. Naku serang indu ke musu tadi. Ui ya hui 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 pia ku iya nyadi au. Minta ampun au. Aku sigi tai nya meh nya tadi. Naka ulih meh aku nunda tiap bengkah nama pengawa nama Utai ke disebut aku ngelulu ke iya dah ba cherita aku. Kira munyi nya meh orang aku au. Ku aku nya dah minta ampun aku belawai nyadi. Au nyau ke mua-mua sangka enda sekali enda mukai-mukai tadi benung ke naku serang indu ke musu tadi bejalai niti batang. Dia da kaki iya salah inya belawai nyadi. Nama agi dah lalu tepuruk iya tu tadi. Lalu tetingkap iya. Nya. Dinga utai nyu merentum utai. Bah, ko bala sekeda. Lebuh iya ke tetingkap tadi, iya lalu keremuk ke Serang indu ke musu nya lawan nyadi nya. Kena keremuk iya serang indu ke musu ka ditaku iya tadi. Au nama agi dah lalu pecah meh serang indu ke musu tadi. Indu ke musu pelalu begau lalu nyengat lalu malut iya. Nyengat sebelah pala, sebelah mata, sebelah hidung, sebelah rekung nya, sebelah tubuh. Meda baka nya bala ke bukai tadi. Nama agi dah, enda jugau dah orang. Lalu lari iya. Ngambi kediri enda sengat indu ke musu tadi. Nya mah apai wat tadi. Ngi tu iya bela wai nyadi. Oh dah, tulung aku tu dah. Tulung. Pia ku iya. Tang dini nya ne pia bela wai nyadi. Nadai orang ka nulung, orang dulu agi. Tabun-tabun lari dah, orang enggai mah. Sengat indu ke musu ne pia ukai enda pedis. Nama penyedi apai wat deh udah nya. Iya mah indu ke musu tadi nyu nadai agi meh dia nyudah rari ke bukai terebai. Baru bala sida ke bukai tadi ngesah iya. Datai sida ba endur apai wat ke tetingkap tadi nya baru sida iya meda mua apai wat tadi. Nyu enda temu gamal deh. Mata ga nyu abis megang ga baluk. Nyau kembai megang sebelah mua. Mata baka idung, idung baka mulut. Ha, keni ku nya bala wai nyadi. Nama kita enda nulung aku tadi dah. Pia ku iya udah nya nya. Nya mah. Udah nya sampai lemai mih tu tadi. Enda meh orang ngasuh iya nebas bala wai nyadi. Awak ke iya deh rindang ngenat ke mua iya ke kembai tadi ke nyau sup deh. Nyau abis baluk kiba kanan laban sengat indu ke musu tadi. Kasih apai wat kitai tu ne pia. Haa nangka nya aja cerita jenaka ba renggat ke tujuh tu bala wai nyadi. Pesan iya ditu anang meh kitai ngereja pengawa eka. Ulih ngemedis kitai empu enggai ke ngemai pengerugi ngagai kitai ke ngereja pengawa nya. Ha nya alai bala wai nyadi anak ningat meh sukung ne channel YouTube anak tumai tu nyadi kepalan ensera kitai ngena subscribe, like, share enggau komen sereta iya ke pemadu beguna iya nya anang skip iklan tau ngambika aku rajin agi ati ulih neruska channel YouTube anak tumai tu nyadi kepalan ensera kitai. Sehari tu lagi mega enti nadai penanggul kitai deka begulai ga ba cherita Bunsu Tilan nya. Enti aja bala wai nyadi ang nganti kitai ke betemu baru ba wak bukai udah tu ila. Terima kasih mia mayuh.